Kaubru YouTube channel wo nai ye tongnai nrao joto mma-mpha takhu mkhu haya boidesi yo tongnai rao no skangther wo khaphang ni khakchangmo yaphaih ou. Akhe taoh wo chung kauma salai nai, jang bo achu bung khe Khahamthai para wo ni in-charge se. Tini nokha sal 13ma no December tal bosi 20 bosi 2020ma wo Khahamthai para wo Naisingpara, Hajarsora, Asapara nching yo resettlement thanngnaima ba panda wo boro wo phai ye zai ongpai tongnai rao tong ou. Are ba panda nrao nai ye tong di, ang kauma salai nai, nung suh sole thanngnai rao nching yo. Abo rao pho joto suh detail khe chung si naima ba panda taoh wo kauma salaimo, nrao joto nai ye tong di. Acha, khe achu skangther wo nini mung sa ye khna ra di. Aini mung khe Bruno Msa, ang khe Khahamthai para ni location in-charge khe tong ou. Acha, khe tini yo Khahamthai para wo resettlement thanngnaima le nung suh so thanngnai? Tini yo khe Naisingpara, Asapara, akhe Hajarsora, bo Nobojoi para, lasing ye joma wo 71, nouhkur 31 tini thanngnai. Acha, khe skang wo aboro wo Khahamthai para wo tongsaonai rao le joma wo bo taoh wo thanngmo ni khui ye le nouh suh so tongsao phi mklái? Paha lasing ye 500 tuita ong ha, khe tini bai khe bai thanng khe joma wo 600 tuita kanai sorkari ni chaih ching yo tongma hing yagmo khe, nouh 600, nouh 26. Are phi pho chung aro tong ni hing ye tongmchu ye thanng ni hingnai rao khe nouhthai 100, nouh 40, nouh sning ka ou, arphuh abo paha no sorkari accommodation rimai ya ong baoh ye sorkari mote yo nouh 600, nouh 26 thanngnaima hing ye chesta khelaima tong.